La femme. Et la femme est si belle et si douce en ses mœurs, source de pureté qui nous donne la vie. Un ange sur la terre qui Dieu nous confie pour faire notre joie et nous rendre meilleurs. Tu la vois à genoux, auprès de ton berceau, lever les yeux au ciel. Enfant, elle est ta mère. Ses larmes, ses soupirs t'éloignent du tombeau. Dieu prolongeant tes jours exauce sa prière. Et toi, tu te fais homme, et sur ton noble front rayonne la fierté, l'amour de la patrie. Aux fêtes des honneurs, on proclame ton nom. Combien tu dois de soins à ta mère chérie. Au milieu des plaisirs que t'offre le hasard, tu vois encore ta sœur, brillante jeune fille, enlacée à ton bras, demander ton regard. Sa beauté plaît à tous, son innocence brille. Vierge tendre et naïve, elle veut ton amour fraternel qui remplit sa pensée, et t'offre sa candeur qui te paie au retour, limpide et vivifiante ainsi que la rosée. Mais la plus sainte chose est l'épouse que Dieu te remet à l'autel, entre toutes choisies. Son pur tressaillement t'anime d'un doux feu. Tu goûtes le bonheur, jouis de sa poésie. Ah, tu dois l'aimer. Tu sais son dévouement. L'éclat de ses attraits charme ton existence. Tombe donc à ses pieds et fais-lui le serment qu'à son âme soumise, elle aura ta constance. Et toi, devenu père, au jour de ton désir, qui connaît ton devoir en ce moment d'ivresse, tu promets au Seigneur d'oublier le plaisir pour ceindre ton enfant d'une vive tendresse. Ah, sème sur ses pas les plus brillantes fleurs, orne-la de vertu et penche le calice qui donne tant de joie et rempli de douceur la Vierge en son printemps pour qu'elle ne périsse. Car la femme est si belle et si douce en ses mœurs, source de pureté qui nous donne la vie, un ange sur la terre et qui Dieu nous confie pour faire notre joie et nous rendre meilleurs. Dernier soupir. La jeune fille. La nature est aimable au retour du printemps. Flore embaume les lys et donne son encens aux guirlandes de roses. Mon âme était soumise aux vives émotions, et le jour le plus beau me prêtait ses rayons. Je voyais douces choses. Quand la brise venait caresser mes cheveux, assis sous le hêtre, regardant les cieux, j'élevais ma pensée. Et l'étoile du soir recevait mes désirs. Tout me paraissait d'or. J'ai connu les plaisirs, purs comme la rosée. Hélas, dans mon chemin tout parsemé de fleurs, la vie était pour moi si pleine de douceur. Je finis ma carrière. De ce monde joyeux, l'aspect le plus brillant m'entraînait dans sa course et me laisse en mourant. Mon Dieu, la froide bière. Ma beauté se flétrit qui parlait aux amours. Il faut donc tout quitter et périr pour toujours. Mais la mort a des charmes. Au chevet de mon lit veille la piété qui me dit à genoux, pense à l'éternité. Ah, c'est ma mère en larmes. Si ma faible existence a méconnu ta loi, mon cœur s'est repenti. Seigneur, pardonne-moi. J'adore ta parole. J'abandonne la terre et je meurs sans regret, bénissant de mon Dieu les trop sages décrets. Mon âme au ciel s'envole.
orpheline à son berceau. Adieu, mon berceau, berceau que j'aime tant. Toi qui m'as reçu à l'aube de la vie, si frêle, si petite, qu'un souffle pouvait m'éteindre. Adieu. Au sortir d'un pur baptême, dans ton sein on m'a mis, comme dans un cristal, une fleur naissante. J'ouvris à peine les yeux que pour les refermer et me rendre au sommeil. Tout bas tu chantais. Ta musique était douce, telle que les enfants l'aiment à cette heure première. Et joyeux, tu me dis, petite, dors, la Vierge et les anges veillent sur toi. Que de jours et de nuits furent ainsi dépensés. Jamais d'impatience, tu ne savais te plaindre. Le berceau n'a-t-il pas, pour la pauvre orpheline, l'amour d'une mère? Plus d'un songe volage, bonheur de l'enfance, sur ton soyeux duvet, candidement je fis. Plus d'un soupir aussi, sous tes blanches couvertures, mes lèvres colorées exhalèrent. Tu fis aussi témoin de ces petits dépits qu'à l'âge de la faiblesse on veut bien pardonner, de ces larmes sans souffrance qui brillent comme des perles, et de ces gais transports partis d'un jeune cœur. Ah, jamais à te voir toujours si bien paré. Tu le savais aussi, qu'aucun berceau, une franche couleur de neige, quelques rosettes de plus semblaient te rendre fier. Moi, j'avais du plaisir. Tu te réjouissais de même, si la main nourricière à ma blonde chevelure donnait un suave parfum. Si dans un jour de fête, comme un lys argenté, ma robe avait de la splendeur. Vois-tu, mon berceau, nous étions l'un pour l'autre. Toi le parterre mouvant, où a cru l'innocence, moi, la rose que tu as fait fleurir. Maintenant, je suis grande, à 3 ans et demi. Je le dis glorieuse. Ton cadre est trop étroit. Il faut nous séparer. L'oiseau devenu fort ne laisse-t-il pas son nid? Ne va pas t'attrister, ce serait peine perdue. Encore si tu pouvais prendre de l'ampleur. Tu ne seras pas seul. À ma place reposera mon jouet le plus cher, ma poupée. Jolie poupée, oh, plus sage que moi. Ses cris n'ont point d'écho. Tu ne veilleras plus. Elle dort toujours sans jamais s'inquiéter, ni des ris, ni des pleurs. Adieu, mon berceau, berceau que j'aime tant. Toi qui m'as reçu à l'aube de la vie, si frêle, si petite, qu'un souffle pouvait m'éteindre. Adieu. Jour des morts. Au temple n'habite plus la joie et l'espérance. Les lustres ont la pâleur, et l'orchestre divin qui préludait au chant de fête, prélude au chant des morts. En Saint-Auguste repose la foi des tabernacles. Tes ogives sacrées sont couvertes de deuil. Ton sein se soulève et s'agite de sourds gémissements. Monte vers les cieux. Piété des humains, demande à l'Éternel un don en sang qui nous rende la vie, car ici-bas tout succombe et s'efface sous le voile du néant. Et l'homme à la terreur joint d'abondantes larmes, la force à la faiblesse, l'espérance à la crainte. Comme l'herbe des champs au souffle de l'hiver s'incline et se détache, l'homme en ce jour lugubre se sent défaillir. Alors, pourquoi le grand du monde cesse-t-il son audace? À côté de l'humble prière, pourquoi le riche altier fléchit-il le genou? La mortalité déchire tous les cœurs. Pleurons, pleurons, nous portons nos pas.
La douleur nous appelle au pied du crucifix. Un catafalque s'élève et nous dit « Comme eux, il vous faudra mourir. » Les glas ont réveillé des cendres assoupies. La pensée fait renaître un monde qui n'est plus. Heureuse illusion. Comme scintille l'étoile au milieu des ténèbres, de précieux souvenirs éclairent les tombeaux. C'est la fraternité des vivants avec les morts. Vive allégresse, douce harmonie, danse légère, rêve poétique, amitié tendre, volupté de l'âme et du cœur. Vous apparaissez encore sous le saule qui penche. Un instant vous consolez. Les pleurs ont un sourire. Sous les fleurs qu'a semé le veuvage solitaire, l'amour fidèle contemple une douce image de l'immortalité. Et vous, petits enfants, qui avez fui la tourmente de ce monde en détresse, Dieu a fait de vous des anges pour frayer à vos mères attendries le chemin des élus. Nous nous reverrons tous dans la céleste sphère. Après l'orage passé, quel brillant arc-en-ciel. Chrétiens, nous vivrons jamais heureux dans la sublime résurrection. L'enfant qui dort. Dors, ma petite, dors. Ton sommeil est doux et ton souffle est léger. Les esprits célestes, sous un voile mystérieux, entourent ton berceau. Ils admirent tes grâces enfantines. Ils contemplent ton innocence et rendent hommage à l'œuvre de Dieu. Ange sur la terre, tu respires leur haleine délicieuse qui te nourrit, plus pur que l'encens qui s'élève en tribut vers l'éternel séjour, pur comme ton cœur. Ta petite âme est sans inquiétude. Elle jouit dans sa perfection. Les frivolités bruyantes et les tristes dégoûts qui poursuivent le monde n'en troublent point le calme et l'affreux cauchemar qui fait naître une conscience agitée. La fatigue point tes sens assoupis. Demain, dès l'aube matinale, quand Flore se parera de ses plus vives couleurs, quand la fleur du parterre, parfumée des larmes de l'aurore, sourira à la nature, toi, tu souriras à ta mère. Quand l'oiseau du bocage, premier rayon de soleil, laissera son nid amoureux et par sa chanson joyeuse saluera le Créateur en bégayant le doux nom de mère, tu me salueras. Tu seras belle, belle comme le lys dans toute sa blancheur, et la rose pudique qui orne un sein virginal n'aura point ton éclat. Oh, je t'aimerai. Dans les transports de ma joie, je recevrai tes caresses. Je te presserai contre mon cœur, ce cœur maternel qui bat si fortement pour l'objet précieux que le ciel m'a confié, le fruit de mon amour, la force et la sainteté de mon union. Bientôt, cédant à tes caprices naissants, tu voudras traîner tes membres faibles encore. Qui te supportera dans ta marche timide? Qui te suivra dans tes petits voyages autour de ton berceau? Ta mère. Puis tu vas courir de chambre en chambre. Une poupée, un hochet feront tes amusements. Qui t'apprendra à part et l'une à te servir de l'autre? Qui se mêlera à tes jeux innocents et te consolera de tes peines légères? Ta mère. Qui va t'enseigner à prier le bon Dieu, à lui demander du pain, à craindre ses jugements? Ta mère. Car le bon Dieu est la source de toutes choses, qui nous fait nous aimer, qui récompense la vertu et punit le vice. Qui formera tes jeunes idées, te parlera de l'étoile qui file, de la terre qui roule, t'instruira du bien, te défendra le mal? Ta mère.
dans la prairie voisine, nous promenant sur le vert gazon. Le ciel s'obscurcissant tout à coup fera gronder le tonnerre. En te voyant pâlir, qui te dira « N'aie point peur, ma fille, je suis auprès de toi. » Ta mère. Quelques années seront à peu près les mêmes années. Mais à 15 ans, l'âge de l'amour, des grâces et des plaisirs, qui mettra sur ta tête une guirlande de fleurs, qui sera fier de tes grands yeux bleus, de ta taille élégante, de ton succès au bal. Ta mère, vierge blonde, qui se réjouira de ta modestie, de ta prudence, de ta vertu, qui t'assistera dans le choix d'un époux. Ta mère, quand la mort aura fermé ma paupière, quand tu n'auras plus que mon souvenir, qui viendra quelquefois, sous l'ombrage de saules pleureurs, prier sur ma tombe. Ne sera-ce pas toi, hélas, ma fille? Pauvre petite, pourquoi pensais-je ainsi? Dans ce monde, tu n'as plus de mère. Je suis une ombre à laquelle Dieu permet quelquefois de venir te bercer dans les bras de ton père. Et les âmes bienheureuses ne demeurent pas toujours dans le ciel. Elles descendent souvent sur la terre pour connaître la pensée et les actions des hommes. Mais, chut, ne faisons point de bruit, de peur de causer ton réveil. Aimable enfant, dors en paix, et moi je remonte vers les célestes lambris pour demander à Dieu de te bénir encore. À la fille du hameau. Vois ces petits oiseaux comme ils fuient. Une brise ennemie l'emporte avec elle en de lointains climats. Ils fuient la neige et les hauts temps et chantent pour nous dire adieu. Ils ne voltigeraient plus auprès de ta fenêtre pour ramasser les miettes échappées de ta main. Sa douce voix, au lever de l'aurore, ne t'avertirait plus de bénir ton auteur. Et quand la nuit paisible couvrira le hameau, il ne te dira pas bonsoir. Que souvent je rêvais aux accords de sa lyre. Alors mon âme recueillie s'attendrissait. Hélas, ce temps n'est plus. Il part et les bosquets le pleurent. C'est la terre fatiguée qui demande à dormir. La terre qui contient ce qu'on aime. Elle appelle l'hiver qui déploie son manteau et lui ferme la paupière. Ouais, Marguerite, c'est l'hiver qui la chasse. Il est donc bien méchant. Il effraie les oiseaux et fait périr tes fleurs. L'hiver emblème de la vieillesse rappelle à l'homme qu'il doit mourir. Ne fuis point, comme le temps qui s'envole en jamais. Reviens, petit ami. Quand les filles du printemps chanteront des hymnes consacrés aux amours. Quand la vigne sauvage se mariera à l'ormeau et que le chêne antique, pour t'offrir un abri, prendra son feuillage. Et toi, naïve et tendre, crains-tu l'hiver? Au coin d'un joli feu, près de ton amant, tu oublies les fleurs de la verdure. La neige et le frimas ne t'attristent point. Tes instants sont partagés entre l'utile et l'agréable. Et tu dis, je suis heureuse. J'aime l'hiver. Bien fait. Moi, je chéris l'enfance, encore à son berceau, couvre son innocence du voile le plus beau. Je console la femme au jour de sa douleur et porte dans son âme la paix et le bonheur. Je donne du courage à l'homme industrieux qui désire en partage un domicile heureux. Je réjouis la Vierge, confiante, sans détour, et fais luire le cierge qu'allume son amour. J'éloigne la misère
du plus obscur réduit, veille sur le vieux père, pour qu'il ne soit maudit. À pleine main je donne les grâces, les bienfaits, des vertus la couronne, qui ne périt jamais. Devinez ma science, elle brille sans phare, je suis la tempérance, avec un doux regard. Nous nous soumettons tous à ta voix angélique, parmi nous descendus, auguste vérité. Et des hommes unis, la jeune République, si pleine de ferveur, bénit ta sainteté. À Marguerite, le printemps. Le vois-tu, Marguerite? Il arrive à tire-d'aile, le petit oiseau, comme il est aimable et joli. Il revient parmi nous chanter l'hymne du printemps. Et ton beau voyage, ne le diras-tu pas, joyeux enfant des airs, les bosquets, le gazon, en de lointains climats, et tes soupirs d'amour et de volupté? Écoute, il gazouille à sa voix mélodieuse, nous conte les délices qu'il a goûtés là-bas. Puis il demande au tilleul son ombrage et veut un peu de mousse pour construire son nid. Tout est à toi, charmant oiseau. Les fleurs du parterre, les fruits du verger me chantent pour attendrir les échos de nos bois, pour charmer les ennuis de la retraite et chasser la mélancolie. Que dis-je? Oh, j'aime la mélancolie. Ses regrets et ses peines. Son charme heureux me fait jouer encore. Entends-tu le ruisseau dont l'onde transparente fuit loin de nous, comme les heures que nous passons? L'hiver ne suspend plus son cours. Il murmure pour saluer le printemps. Sur ses bords, la timide violette, si douce en ses couleurs, si suave en ses parfums, au sein de la verdure se laisse apercevoir et sourit à l'aspect des beaux jours. N'admires-tu pas la rose, belle entre les plus belles? En l'honneur de Flore, sa corolle parfumée va reprendre son éclat et le lys superbe son diadème. Le papillon volage, en signe de réjouissance, secoue ses ailes dorées et courtise déjà chaque plante, tandis que l'abeille industrieuse proclame, en bourdonnant, la saison nouvelle. À l'instant où je parle, les neiges du jardin lui tressent des guirlandes et les dieux boccagés, pour célébrer son retour, dansent aux accords de la lyre de Pan. Il est temps, ma bergère, reprends ta houlette et suivie de ton chien fidèle, au fond de la vallée, sur l'herbe tendre, conduis tes blancs moutons. Ah, j'aime le printemps et son souffle inspirateur, mais j'aime encore plus ma bergère, ses tresses blondes et son cou d'albâtre, sa modestie et sa vertu. À Georgine, de loin, tu vois le monde, son faste et ses plaisirs. Tu vois aussi ses peines sans les comprendre. Tes yeux tout paraît mystère, enchantement. Oh, ne demande pas à vieillir. Au-dessus de ta tête se trouve l'arc-en-ciel. Ta robe est si blanche et tu marches tout le jour sur un tapis de fleurs. Puis quand vient le soir, tu t'endors quelquefois sur le sein de ta mère. Ah, ne me demande pas à vieillir. Semblable au lac tranquille que le vent court ne rit de point, que la barque du pêcheur n'a pas encore troublé. Tu es calme. Ah, ne demande pas à vieillir. Tu es pur comme l'iris qui s'éveille matinal et parfume le champ qui l'a vu naître. Tu es fraîche comme la brise vivifiante et qui ranime le laurier mourant. Demeure dans cet âge où brille l'innocence, comme le premier rayon d'un beau jour,
comme l'étoile du rocher qui perce la nuit profonde et la conduit au port. Prolonge ton année. À 11 ans qu'on est bonne, l'ange de Dieu nous couvre de son aile. Il nous parle en secret, il nous dit 1000 choses, plus suaves que la myrrhe, plus douces que l'amour, qui font tressaillir l'âme. Écoute sa voix céleste, elle est pleine d'harmonie. Puis tu te diras toi-même, pour être heureux ici-bas, il faut être à mon âge et vivre dans le mystère. La prière à Georgina. Ton âme soupire. Elle s'élève au-dessus de la nuit, comme une douce colombe aux ailes blanches, comme l'aile altier qui fixe le soleil sans être ébloui, jusqu'au ciel. Que le ciel est beau à qui l'aperçoit, l'Éternel sur son trône, chargé de gloire, entouré des archanges qui composent sa cour, des feux purs et brûlants que son souffle alluma pour ne jamais s'éteindre, accueille la prière. La prière est sainte. C'est la voix de la veuve éplorée, les cantiques de la pieuse vierge, les cris du malheureux, les soupirs de l'homme juste. La prière donne la paix à l'âme et la joie au cœur. Quand le vent siffle et que la tempête gronde, le navigateur hardi conduisant son vaisseau sur les vagues en cours, peur des récifs, regarde le compas et s'adresse à Dieu. Le clairon sonne-t-il la charge? L'acier retentit et la foudre éclate. Le soldat intrépide, au milieu du carnage, des morts et des mourants, s'il se sent frappé, laisse tomber ses armes et ses cris. Oh mon Dieu! L'orphelin, né avec la douleur, dont les membres sont à peine vêtus, en quittant le chaume qui le couvre pour demander l'aumône, se recommande à Dieu. Et les rois de la terre qui peuvent tout ce qu'ils veulent, dont les jours se passent au gré de leurs désirs, pour reconnaître son empire, dans leur palais superbe, déposent à ses pieds leur diadème. Interroge la nature. Les fleurs se courbent sur leurs tiges, les arbres penchent leurs rameaux verdoyants, les fontaines suspendent leur cours. Tout ce qu'enserre le globe s'humilie en sa présence. Unis ta pensée à la pensée de Dieu. Parle à l'être suprême. Il t'écoute. C'est lui qui tarit les larmes, protège l'innocence et couronne la vertu. Le cimetière à Jessie. Quel est ce lieu funèbre que l'ange de la mort couvre d'un sombre voile, où la terre s'entr'ouvre en un jour de deuil pour nous recevoir? Le prêtre la bénit, au son d'un glas lugubre, le silence y règne, la douleur y veille, et dans sa foi profonde, le chrétien révère ce dernier asile des dépouilles mortelles. Vois-tu ce marbre froid aussi blanc que la neige, fragile monument où son nom est gravé, que les vents effaceront? C'est le tombeau du riche qui n'a vu luire qu'un jour. Il deviendra poussière comme lui. J'aime la croix de bois qui s'élève timide au-dessus de la fosse, pour ainsi dire ignorée. Cette fosse du pauvre que Dieu seul protège. Quelquefois l'âme pieuse vient prier. Ici, le front décoloré, sa pensée au ciel, la jeune mère, qui n'a plus d'espérance, sur son enfant à peine né que le destin lui a ravi, dépose une guirlande de fleurs. Plus loin, sous la pervenche, dort la Vierge candide, amante de la vertu, dont les heures passèrent joyeuses.
Plus loin encore, le saule pleureur ombrage la sépulture du vieillard qui ne voulait point mourir. Je m'arrête. Hélas, et sur l'urne funèbre qui contient la blanche fleur que j'avais cueillie, et trop tôt passée, je me penche et veux verser des larmes. Écoute, entends-tu cette voix si douce que tu n'as point connue, cette voix qui me fut chère? Elle dit, tes cheveux en boucle, ton teint de rose, tes grâces naïves sont mortelles. Mais ton âme, ma fille, jouira de l'immortalité. Ah, quand tu seras dans le ciel, où l'aurore brille toujours, le bonheur est sans peine, tu verras ta mère. Que d'amour infini. Elle mettra sur ta tête la couronne des anges, et vous ne vous quitterez plus. La fleur sauvage. Tu t'éveilles, petite fleur, vive et enjouée. Sur ta tige flexible, coquettement tu te berces et reçois la rosée. La rosée du matin qui tombe du ciel d'azur, en perles et en diamants, pour orner le lys de la vallée comme la fleur des bois. Au rayon du soleil, tu tressailles de plaisir et t'épanouis. Puis dans le cristal de l'onde qui se joue à tes pieds, tu penches la tête et t'admires. Beauté passagère, le zéphyr amoureux t'apporte ses parfums. Philomèle t'offre ses doux concerts. Et le gai papillon, aux ailes d'or, veut te donner un baiser. Moi je t'aime et te trouve jolie, petite fleur, si j'ose te cueillir. Non, reste au buisson, dont tu fais la parure fleurie plus d'un jour. Le parterre à l'amarante, les champs la violette, et les bois ont la fleur sauvage. La bonne étoile, à ma sœur. Lorsque heureux ici-bas, le plus beau de mes rêves brillait comme une flamme à ses vives étincelles, soudain elle s'est voilée. Mon rêve n'était plus, et la nuit profonde s'empara de ma vie, comme au fort de l'orage. Un nuage affreux enveloppe la terre. Alors, triste et plaintif, j'errai sur la colline. J'interrogeai les astres, et les astres me dirent deuil et silence. Je tournai mes regards vers un autre horizon. Au lieu de ces feux, je n'ai vu qu'un tombeau. Elle m'avait abandonné. Le feuillage mourant de l'arbre solitaire, dont l'ardeur de midi tague la sève, lorsqu'arrive le soir, sa douce clarté se ranime et renaît. Si j'étais comme l'arbre, isolé dans la plaine, aucune lueur ne pénètre mon âme. Seul dans l'ombre elle veille. Et toi, charmante étoile, créée pour l'amour, tu veux luire pour un autre, au monde où nous sommes et te laisser aimer. Ah, l'amour bienheureux, c'est ton front chaste et pur, c'est l'ivresse, la joie de deux cœurs unis, c'est l'oubli de la terre dans les cieux. Béni soit l'heure de ton hyménée, béni soit le cercle que tu vas décrire et que ton étoile, auréole de bonheur, pour toi brille toujours. Le hameau. J'aime une maison blanche et la verte charmille où folâtrent les jeux. Le rose d'églantier et la noble famille, des lys majestueux. Leur aspect est riant, le pampre, son feuillage, sur le toit d'un berceau,
Peuplier sourit à la vigne sauvage. Plus loin est un jet d'eau. Là, dans un beau jardin, l'abeille industrieuse s'approche du muguet, se pose, prend le sucre et bien vite oublieuse, courtise un doux œillet. Ce lac est transparent, là dans ces blanches zones où l'on peut se mirer. Les filles du hameau, belles brunes et blondes, accourent s'admirer. Hé, toi, mon vieil érable, à la cime encore fière, par les vents respectés, souvent tu fus témoin d'un aveu solitaire, d'un mot de volupté. Moi j'ai ce souvenir. À ton pied, sous ton ombre, la brise se taisait. Dieu bénisse son nom. Mon cœur était moins sombre. Dis combien je l'aimais. Et l'amour est si pur en de chastes étreintes, quand deux cœurs ne font qu'un, quand les larmes du soir, de vrai bonheur empreintes, lui donnent leur parfum. Voyez, l'arc-en-ciel brille et l'hirondelle passe, la narcisse fleurit, le timide roseau s'élève dans l'espace, et la grappe mûrit. Ici, c'est un rocher, fendu par le tonnerre, où fut gravé son nom. Il est mort, on nous dit, recouvert de poussière, ce héros du canton. Viens, mon fidèle chien, revenu de la plaine où passaient les moutons. Tu caresses l'enfant, cours à perte d'haleine et fais plus de 100 bonds. Je vois le laboureur, content de sa journée, dételer ses chevaux. Il embrasse ses fils, compte une bonne année et s'apprête au repos. Alors, auprès de lui, la payse joyeuse entonne un bon refrain. Le travail est fini, la famille est heureuse, on bénit le destin. L'église. La cloche du village sonne la piété. De Dieu, c'est le langage, c'est la chrétienté. Ah, venez, nous dit-elle, respirez la candeur, douce, limpide et belle, elle guérit le cœur. Ici vit l'immortel, la rose à son côté, et le cierge étincelle, si plein de volupté. C'est le signe de vie, magnanime et tendeur, confondant le génie du salut le rempart. C'est l'autel et le prône, le cantique divin, Jésus-Christ sur son trône, servant son festin. L'heure 1 se tait, silence, le culte va s'ouvrir, adorons sa présence, Dieu voudra nous bénir. Je te vois, jeune fille, pieuse, sans éclat, sur ton front la foi brille, et tu pries tout bas. Où va donc ta pensée, pure de tout désir, une fois exaucée, que rien ne peut ternir? Choisis ta prière, la ferveur monte au ciel, Dieu sera moins sévère. Je te suis à l'autel. Ô riches, la petite mendiante, vous puissants de la terre, oh, ne refusez rien à ces petits enfants qui demandent du pain, et Dieu vous le rendra. Les anges charitables trouvent toujours au ciel leurs aumônes comptables. Regarde mon haillon, toi, riche, à l'œil sévère, heureux dans ton château, dédaignes-tu l'enfant, humble dans sa prière, qui touche à ton manteau? Des mets délicieux abondent sur ta table,
Tu nourris bien ton chien. Moi, je manque de tout. Couche dans une étable et succombe à la faim. Vois, dans ton beau palais, où la grandeur habite, tous les tiens sont joyeux. Dans mon obscur réduit, la misère est son gîte, tourment des malheureux. Mon père est tout transi, sa force est épuisée. Bientôt il verra Dieu. Pour nous, sa mère active a son âme brisée. Son travail donne peu. Depuis l'aube du jour, à genoux, à mains jointes, oh, pourtant supplié, et des hommes cruels ont dit nos douleurs feintes pour nous humilier. Hélas, je suis à plaindre. Il serait doux des charmes à mon si triste sort. Retourner au logis, là les trouver en larmes, ou peut-être la mort. Laisse toucher ton cœur, que ta main bienfaisante empêche de souffrir. Dieu protège les bons, exauce l'indigente, qui quête sans rougir. Mais leur riche irrité menace de son chien. Il parle de prison, lève même la main. L'innocente en pleurant fuit vite de sa porte. Dieu, son père n'est plus, sa mère à demi morte. Et vous qui refusez, à l'heure de la mort, qui prodiguez vos biens en stérile largesse, quand vous verrez cesser votre orgueil, vos richesses, peut-être craindrez-vous un trop funeste sort, car le pauvre à son tour, debout dans sa carrière, pour vous auprès de Dieu, n'aura point de prière. La feuille d'érable, fête nationale. Couronnons-nous de fleurs, mettons le signe d'alliance, amis chantons en chœur des hymnes de réjouissance. Et ce jour est si beau, regarde le soleil, il a bien plus d'éclat, je ne l'ai vu pareil. C'est, crois-moi, citoyen, qu'il éclaire la fête, et réchauffe les cœurs, et revêt de splendeur l'heure tant désirée, à laquelle on s'apprête. Couronnons-nous de fleurs, mettons la feuille chérie, amis chantons en chœur des hymnes à la patrie. Le bourgeois vigilant, dès l'aurore du jour, a planté le drapeau sur la plus haute tour, en honneur établi d'un héroïque fait par le peuple anobli. Son visage est riant, son cœur est triomphant. Il se parle à lui-même et dit ce mot suprême, nationalité. Dieu bénisse la terre où j'ai reçu le jour, la délivrée de guerre, féconde notre amour pour le bien, le travail, les arts et la science, la douce charité, trésor de conscience, et ce sage abandon qui fait de la maison un temple de douceur, où l'ami nous visite, notre épouse nous aime et la Bible est écrite. Et son cœur est si plein qu'il s'adresse au destin et répète encore ce mot qui l'honore, nationalité. Couronnons-nous de fleurs, mettons la feuille chérie, amis chantons en chœur des hymnes à la patrie. Ici le tambour bat, entends-tu le canon qui résonne si fort et couvre le vallon? Ah, ce n'est point la guerre, approche-toi mon fils, écoute ma prière. Aime bien ton pays, si moi je suis ta mère, la patrie est première et ses droits sont sacrés. Les devoirs consacrés, les siens sont les meilleurs. Et la mère chérie l'embrasse tendrement. Va servir la patrie. Soudain, l'enfant joyeux qui préférait les jeux saisit une bannière, court à la procession, dans la foule se confond,
qui marche au sanctuaire. Couronnons-nous de fleurs, mettons la feuille chérie, amis, chantons en chœur des hymnes à la patrie. L'offertoire est cessé, sous des rameaux joyeux, la bonne égalité fait alors des heureux. Le riche n'est plus fier et sa main il la donne au charron citoyen qui ce jour abandonne ses outils, ses travaux. Que de joyeux propos à la table servie animent la gaieté du peuple que convie la nationalité. Chacun dit l'avenir à sa bonne manière. Ici c'est un marchand qui pronostique bien, son fermier près de lui prenant part au festin, avocat, médecin, laboureur et notaire. La mère du village élève alors la voix. Il brandit son feuillage et propose à la fois une double santé, l'honneur et la patrie. Au drapeau verdoyant qui ce jour nous rallie, soudain mille bravos du peuple réuni répondent à sa voix que le peuple est uni. Le bonheur que veut l'homme, là le met à sa place et lui donne la somme du cœur le plus content. Et le peuple ce jour peut se voir triomphant. Il se dit lui-même ces vérités qu'il aime, justice, égalité, font la fraternité. Couronnons-nous de fleurs, mettons la feuille chérie, amis chantons en chœur des hymnes à la patrie. Jeune fille si belle qui cultive l'œillet, dont la candeur recèle un encens plus parfait, qui bénit Dieu de cœur et la Vierge et les anges, qui fait fleurir la rose et chanter les mésanges, qui t'occupe le soir au coin de ton volet, à caresser ta mère ou lui dire un feuillet, dont les rêves sublimes sont pour moi des énigmes, dont le cœur est fidèle aux plus nobles vertus, pour conquérir un cœur de ce vierge. Salut! Cette feuille sacrée, par nous tous honorée, sur ton sein palpitant, à côté d'un diamant, patriotique fille, je la vois, elle brille. Couronnons-nous de fleurs, mettons le signe d'alliance, amis chantons en chœur des hymnes de réjouissance. Regret. Où vas-tu, Colombine, en ces riants sentiers que bordent des ormeaux et de verts peupliers, où fleurit la violette et naît la marguerite, où la belle de jour a son heure bénite, où par un vent léger se penche sur le thym des touffes de lilas qu'embaume le matin, où la voix du chasseur, à travers la bruyère, se mêle à la chanson de la blonde bergère, la dorme des soupirs que protègent les cieux, la fontaine se tait qui coule dans ces lieux, et les petits oiseaux, dont le tendre ramage éveille les amours assoupis sous l'ombrage, garderont mon secret. Oh, tu me disais, j'aime, à l'approche du soir, lorsqu'au bord du ruisseau nous venions nous asseoir, les bras entrelacés, joyeuses, souriantes, à l'aspect de la nuit, des étoiles filantes. Un doux feu t'animait. Je voyais sur ton front d'un amour infini la chaste réflexion, et la bouche entr'ouverte et la paupière humide, comme ici la rosée alors devient limpide. Tu murmurais tout bas le nom que tu chéris, et l'ombre d'un amant sur le gazon fleuri, soudain apparaissait au milieu du silence. Il te tendait les bras. Vous vous juriez constance. Dans son riche manoir, la fille châtelaine, qui désire un seigneur, offre château, domaine, se revêt de fin lin, se pare de diamants, torture son esprit au plus beau sentiment. Un fantôme idéal s'empare de son âme. Elle veut de l'amour la plus brillante flamme, et la cherche le jour et la rêve la nuit. Atteint-elle son but? Non, le cruel la fuit. Mais la fille du pâtre, enfant de la nature, dont la fleur au corsage et toute la parure, trouve un cœur pour l'aimer. Un cœur qui la bénit, pour éclairer ses pas une étoile qui luit.
Je vois tes blancs moutons au pied de la colline, sur les mailles parfumées qu'ombrage l'aubépine, bondissant tour à tour au gré de leur instinct. Ils ignorent la peine et se font au destin. Je voudrais être toi, bergère, mon amie, belle comme une rose au printemps de la vie. Je voudrais être toi pour conduire un troupeau, pour goûter le bonheur dont on jouit au hameau. Tu n'as point de contraintes. Au lever de l'aurore, tu quittes la chaumière et le soir vient encore. D'un frère, d'une sœur tu reçois le baiser. Il prépare pour toi l'agneau sur le brasier. Oui, l'amour est un bien que nous donne le ciel. C'est le feu le plus pur. Que n'est-il éternel? L'espérance a sa joie, ou c'est ses sacrifices. Si le cœur est fidèle, il use d'artifice. L'amarante que dort un rayon du matin étale ses appâts à l'arbrisseau voisin. Vit-elle jusqu'au soir? Mais la tempête arrive, et l'on voit ses débris sur la prochaine rive. Ainsi tombe le charme alors qu'on n'aime plus. La richesse n'est rien près des simples vertus. Toi, tu ne savais pas que j'étais ta rivale. Si je te l'apprenais à cette heure fatale. Cours vite au rendez-vous, en ces riants sentiers que bordent des ormeaux et de verts peupliers, où la voix du chasseur, à travers la bruyère, se mêle à la chanson de la blonde bergère. Celui qui t'aime tant, qui dédaigne ma main, s'empresse de se rendre, et moi j'irai en vain. L'autel va nous unir, toi, tu seras sa reine, heureuse à son côté, si fière en son domaine. La dorme des soupirs que protègent les cieux. La fontaine se tait qui coule dans ces lieux. Les petits oiseaux dont le tendre ramage éveille les amours, assoupis sous l'ombrage, garderont mon secret. Le vétéran. Il dort, notre héros. Une pierre isolée me redit ses exploits au milieu du combat. Il dort, près de ce mausolée, qu'élève à sa mémoire, un tribut à la gloire, tombent les pleurs d'un vieux soldat. Moi, j'ai vu ce guerrier, dont le mâle génie a sauvé la patrie, se couvrir de laurier. Sur son corsier fougueux, en front de la colonne, il cria aux soldats. Il faut vaincre ou périr. En avant, Canadiens. La victoire de Dieu donne. Les ennemis fuyaient, noble et grand souvenir. Au sortir du combat, je l'ai vu magnanime, récompenser l'éclat, épargner la victime. Son cœur était joyeux, point de drapeau flétri. Sur le champ de bataille, entouré de vaillance, le dieu Mars proclamait vainqueur Salaberry. Les clairons sonnaient l'heure de délivrance. Hélas, mon colonel, tu n'es plus sur la terre, ton regard immortel s'étend sur ma chaumière. Veille sur mes enfants comme au jour glorieux, lorsque de tes soldats tu devenais le père. Daigne écouter leur voix qui monte vers les cieux, ils honorent ton nom et ta valeur guerrière. Il dort, notre héros, une pierre isolée me rendit ses exploits au milieu du combat. Il dort, près de ce mausolée, qui élève à sa mémoire un tribut à la gloire, tombent les pleurs d'un vieux soldat. La jeune mère. Mes jours s'éteindraient-ils alors qu'un doux soupir me retient à la vie au moment du devoir? Hélas, pourquoi mourir quand mes jeunes années, brillantes des couleurs qu'amour leur a données, me montrent l'avenir sous un aspect riant, me disent « Tendre mère, élève ton enfant. Il sera beau ton fils à l'heure de naissance, sur ton sein, endormi.
berceau de l'espérance, tu mettras un baiser sur son limpide front. 20 fois en un instant, tu lui diras son nom, et fier de ce fruit si précieux à sa sève, pour qu'il grandisse pur, tu créeras un rêve. Élève-toi, mon âme, auprès du Tout-Puissant. Sa volonté sainte offre un cœur repentant. Oh, mon Dieu, les douleurs, mes veines sont glacées, mon regard s'obscurcit, mes forces épuisées, crainte, joie et tourment m'obsèdent à la fois. Secourez-moi, Seigneur. Elle n'a plus de voix. Une douce harmonie des chérubins le cœur, à sa prière unie, lui chante le bonheur, ainsi qu'un vif rayon ressuscite la plante, par l'orage incliné que l'on voit mourante, que l'aile du zéphyr veut réjouir encore, son amour maternel a pu vaincre la mort. Elle vit, sur son sein entouré de blancs langes, sommeille un cher enfant caressé par les anges. Approche du chevet où la candeur repose, contemple ce sourire et cette bouche en rose. Il est frais, n'est-ce pas, comme un lys du printemps, suave comme un œillet qui prodigue l'encens, myrte plus précieux que toutes les corolles. Pour peindre ton bonheur, tu n'as point de parole. Approche. Mais ici veille la chasteté. Tu bénis ton épouse, sa pâle beauté, et combien la souffrance a fait languir ses charmes. Que pour te rendre père, elle a versé des larmes, que pour te présenter un si noble fardeau, il a fallu lutter aux portes du tombeau. Chénier, Canada, mon pays, digne fils de la France, que le fougue du temps, encore dans ton enfance, a si fort ballotté, que la main des revers, méconnaissant tes droits, par des chocs si divers, a rendu malheureux. Maintenant que l'aurore d'un plus beau jour à lui, que tes vertus encore te montrent partout grand, éloigne l'oppression. Réjouis-toi, mon pays. Tu n'es plus ce sillon au bout du monde. Obscur, tu prends part à la gloire. Les peuples affranchis et tu chantes victoire. Marche tête levée au rang que te prescrit la justice de Dieu. Si tu n'es plus proscrit, fais entendre ta voix. Oh, qu'elle retentisse. L'autel où tu t'assieds ne veut de sacrifice que celui de la paix, de la douce amitié, où brûle constamment un encens d'équité. Tu comptes des guerriers fameux dans les combats, brise le marbre froid. Oh, n'admires-tu pas sur leur front immortel l'auréole de gloire, décernée aux héros, enfants de la victoire? De la mère patrie, arborant l'étendard, Montcalm à Carillon éleva des remparts. Ses canons ont lancé la mitraille brûlante, et la terre un instant de carnage sanglante ouvrit son large sein pour en faire un tombeau à de vaillants Anglais vaincus par son drapeau. Et ce preux chevalier, défenseur de la France, qui dut au Canada l'heure de sa naissance, qui servit avec gloire et illustra son nom, Delary, lieutenant du grand Napoléon, Bedout et Pellequin, lorsque grondait l'orage, avec cœur et sang-froid, montant à l'abordage, habile marinier, terrible sur les eaux, que Neptune a doté du titre d'amiraux. Au chant de Châteauguay que l'écho te répète, les nombreux roulements, les sons de la trompette. Quel écho te redit sur le sol renversé, que de braves enfants, que de morts entassés. Une ombre t'apparaît, un des fils de Bellone, de feston de laurier tenant une couronne. C'est de Celebré, autre Léonidas, qui protégeait alors l'égide de Pallas. Et Saint-Denis encore, exemple de courage, enfantant plus d'un brave au milieu du carnage, où Perrault valeureux rencontre le décès, sous le fer et le feu proclamant le succès. Hélas, des échafauds, la terreur et les larmes, citoyens égorgés qu'avaient trahi les armes.
Lorimier, Indelang, héroïque vertu, tu pleures ces martyrs et chéniers qui n'est plus. Il aimait tes forêts profondes et sauvages, tes énormes rochers au-dessus des rivages, où le quilon se brise avec tant de fracas, où la foudre du ciel se perd en longs éclats, et la cime des monts qu'un brillant soleil dort, air de l'aigle altier où résistent encore les chênes orgueilleux, témoins des fiers exploits des Indiens confondus si guerriers autrefois. Il aimait de ton sein la précieuse abondance d'un travail fortuné trop juste récompense, et ce joyeux sourire où se peint la candeur de la fille attentive auprès du moissonneur. Tes bosquets verdoyants, dont le riche feuillage à l'amour malheureux offre un discret ombrage. Tes rapides torrents précipitant leur cours, tes lacs aux clairs eaux quand viennent les beaux jours, que leur ami agite les fleurs de son aile, où vogue au gris du vent la légère nacelle. Il aimait les flots bleus du noble Saint-Laurent, qui gronde sur la plage, arrête le passant, lui dit avec orgueil, je suis roi d'Amérique. Quel fleuve comme moi peut-on voir magnifique, qui baigne dans son cours nos plus riants amours, fertilise les prés, arrose nos coteaux. La rustique chaumière au pied de la colline, qu'ombrage de vieux pins, qu'entoure l'aubépine, asile de bonheur, où chacun vit en paix, où les amants heureux ignorent les secrets, où l'ange du Très-Haut tous les jours vient s'abattre. C'est pour toi, son pays, qu'il a voulu combattre. Oh, ruine d'un Saint-Temple, écroulé sous les flammes, oh, cendres des autels qui consolaient tant d'âmes, ossements dispersés par le fer des Anglais, victimes d'un moment qui vivrait à jamais, vous qui vengiez alors les maux de la patrie, qui du ciel contemplez cette terre chérie, parlez, dites-nous s'il ne fut point vainqueur. Il périt en soldat, il avait un grand cœur. Quand les rouges boulets foudroyaient le village, quand Saint-Eustache en feu redoutait le pillage, quand le sang ruisselait sur les débris épars de ces toits saccagés, confondus au hasard, que des cris, oh mon Dieu, des mères désolées, sur leurs seins tiraient leurs filles éplorées, des enfants sur la neige exposés au frimas, trop faibles pour combattre, appelaient le trépas, des épouses, grand Dieu, pour éviter l'outrage d'un féroce ennemi, s'excitaient au courage, et de piques armants imploraient le destin de sauver leur honneur par une noble fin. Chénier au premier rang brave entre les plus braves, affrontant le danger ne connaît point d'entrave. 20 fois au cimetière où les balles portaient, où les fiers paysans ses côtés tombaient, il lance son corsier, appelle la victoire, la mitraille le frappe, il est couvert de gloire. On se presse, on l'entoure, il voit les ennemis et dit ces derniers mots. Je meurs pour mon pays. L'esclavage. Ont-ils de la pitié, ces planteurs inhumains, qui mettent l'esclavage en honneur aux mercenaires, coupable ambition, les pauvres Africains, peuple qu'on avilit, devenus tributaires. Ah, le nègre gémit entre leurs dures mains. Au milieu de la paix, plus méchant qu'à la guerre, ils spéculent sur lui par d'horribles moyens, tuer sans faire mourir un semblable, son frère. Et le monde le sait, il est indifférent au sort de la victime, au mauvais traitement que le malheureux noir, jour et nuit souffre, endure. L'Amérique est cruelle, au nom de liberté, et son code un tyran qui la montre par jure. Dieu brisera les fers du captif irrité.
refrain de la mésange. Laboureur vigilant, qui chérit ta famille, pour préparer ton chant au coup de la faucille, écoute ce refrain que chante le matin la petite mésange. Plus d'hiver, le ciel change. Adieu la neige et les fruits. Sam, Sam, tu cueilleras. Au retour du printemps, quand reverdit la terre, sous un soleil ardent, aimable jardinière, écoute ce refrain que chante le matin la petite mésange. Plus d'hiver, le ciel change. Adieu la neige et les fruits. Sam, Sam, tu cueilleras. Fillette en ton boudoir, qui veut la girofler, à l'approche du soir, ne crains plus la gelée. Écoute ce refrain que chante le matin la petite mésange. Plus d'hiver, le ciel change. Adieu la neige et les fruits. Sam, Sam, tu cueilleras. Toi qui fais le coquet en un jour d'allégresse, pour offrir un bouquet à ta jeune maîtresse, écoute ce refrain que chante le matin la petite mésange. Plus d'hiver, le ciel change. Adieu la neige et les fruits. Sam, Sam, tu cueilleras. Le poète malheureux. Au banquet de la vie, infortuné convive, j'apparus un jour, mais je meurs. Je meurs, et sur la tombe où lentement j'arrive, nul ne viendra verser des pleurs. Gilbert, pourquoi chercher encore de ces bois le feuillage, la solitude à ses attraits, plus de gaieté profane, à l'ombre des bosquets, je vais écouter le ramage du bel oiseau de nos forêts. Séduisante nature, j'admire tes tableaux, la richesse de ta parure, réjouirait tant mes pinceaux. Mais un triste délire s'empare de mon cœur, j'éveille la douleur sur un autre sujet, j'essayerai ma lyre. Si j'entr'ouvre ta tombe, pardonne à ma témérité, le talent qui succombe a droit à l'immortalité. Tes ossements sont froids, hélas, ta cendre, couverte d'un linceul, dans son lugubre cercueil, refuse de se répandre. Je vois ton front revêtu d'un laurier, si brillant et chargé de gloire. Toi, tu croyais qu'on pourrait t'oublier, tu vis au temple de mémoire. De la Saône t'arrive, quelle vague plaintive t'a dit d'être malheureux? Quel éclat de tonnerre, sublime comme les cieux, t'a renversé par terre? Périt-il le génie? Il renaît de lui-même, il embrasse l'univers. Plus que les conquérants, il porte un diadème. Le monde de concert honore ses vertus. La noble intelligence, arbitre de faveur, sur ses malheurs passés témoigne sa souffrance, et puis verse des pleurs. Quel astre lumineux éclaira ta carrière, mais tu n'as vécu qu'un jour, et riche de ses dons, a prêté sa lumière à ton poétique amour. Ta lyre harmonieuse a touché plus d'un cœur, de pompeux novateurs, la phalange envieuse a reculé devant ta future grandeur, et que leur ont servi leur vanité superbe, lançant à leur veau d'or leur folle prétention. Pensait-il à leur fin, à ce convoi funèbre qui rit de l'ambition? La France a tant gémi de leur perversité. Combien avaient creusé l'abîme? Triomphèrent-ils tous avec impunité? Tu fus leur première victime. Ces jours des bienheureux, dans les Champs-Élysées, que de noms glorieux ont alors accueilli tes augustes pensées. Homère t'appela du beau nom de poète. Salut de fraternité, racine à couronner ta tête, des fleurs de l'immortalité. Oh,
Gilbert, tes accents exercent leur empire. Ta poésie a son autel. Ici, mon âme qui soupire, en méditant tes vers, s'élève jusqu'au ciel. Ode dithyrambique, dédié à Monseigneur Bourget, évêque de Montréal. Pourquoi, riche Seigneur, en vos manoirs superbes, affectez-vous la volupté? Pourquoi votre mépris, vos paroles acerbes, repoussent-ils la pauvreté? Pourquoi recherchez-vous tant les jeux et les fêtes, où la mort pose son linceul? Lorsque tombe la nuit, vous appuyez vos têtes au milieu des plaintes, du deuil. Vous voulez des trésors pour, gorgés de délices, éterniser votre splendeur. Vous les foulez aux pieds, les plus durs sacrifices sont la cause de leur malheur. Où gît votre piété qui peut tarir leurs larmes? Les voyez-vous mourir de faim? L'Irlande est-elle vouée à l'opprobre, aux alarmes? Vous, croyez-vous au lendemain? Sur vos murs orgueilleux, de Dieu le doigt sévère, hélas, écrira vos forfaits, et les vents détruiront en un jour de colère l'élévation de vos palais. Que direz-vous alors au coup de la tempête, qui ne se ralentira point? Vous aurez tout perdu, richesse et conquête. Ah, vous fuirez dans le lointain. Par milliers, ils quittent la plage, de leur patrie en proie à mille maux. Peste, famine, on les voit par troupeaux, ici côtoyer le rivage, spectres vivants, les yeux hagards, l'Amérique qu'ils ont foulée, se creuse sous leur... Ah, ciel, sous nos remparts, l'espérance pour eux à jamais s'est voilée. Aux abris, cœurs généreux, sensibles, apaisez leurs gémissements. Le mal ronge leurs os, leur misère est horrible. Que pouvez-vous à leur tourment? Ils errent dans ces lieux, poussés par la violence, du plus effrayant désespoir, hurlant comme des loups, martyrs de la souffrance. Pour eux le jour n'a point de soir. Sur de tristes grabats la fille avec la mère blasphème dans leurs convulsions. Combien ont vu le fils sur son malheureux père porter le bras dans ses visions. Ils s'ignorent entre eux. L'amour est infidèle. Ils exposent leur nudité. Sur ces corps abrutis, la passion se décèle. Hélas, sans criminalité. Qu'ils meurent aujourd'hui, point de cris de détresse. De tant de mots en voient la fin. Les plus beaux sentiments, l'amitié, la tendresse, on voudrait réveiller en vain. Ces cadavres glacés, nul dès lors n'en resserre les froids cordons de leur linceul. Le convoi qui les suit au lieu du cimetière, lui-même a cloué leur cercueil. Comme un vent qui brûle les airs, dans la cité le typhus se propage. Plus de gaieté, plus de concerts, partout il décime, il ravage. Ou fuir pour échapper à l'horreur du trépas. Montréal est désert, plus de luxe, d'éclat, sublime religion, tes pasteurs vénérables ont illustré la foi. Leurs soins infatigables, sans borne et sans loi, toujours inébranlables, malgré l'injustice du sort, jusqu'à la dernière heure ont pu braver la mort. L'ardente charité, sœur de leur ministère, sur l'océan du monde, en pleurs et en prières, à travers les écueils à guider leur vaisseau. Sacrifice plus beau, souffrant, ils ont salué l'éclatante bannière d'un martyrologue nouveau. Abaissez vos yeux sur la terre, filles de pitié, dont la vie était calme auprès du sanctuaire. Oh, vous avez quitté l'asile du bonheur pour affronter l'orage. Les palmes dans vos mains ont donné quelque ombrage à ces êtres mourants. Vous avez succombé. Recevez notre hommage. Demandez au Seigneur de bénir notre encens. Oh,
vertueux prélat, qui si ton peuple t'aime, tu possèdes un noble cœur, qui ne révère point ta dignité suprême, ton évangélique candeur. Ils étaient, tes enfants, malheureux sur la terre, proscrits, tu les traitas en paix, pour eux tu préparas des couronnes au ciel. Attends, ta récompense est au trône éternel. Et toi, dont le génie a tracé leur tableau, même en trompant la mort, tu leur donnes la vie. Hamel, nous admirons ton vigoureux pinceau. Ouais, l'immortalité qui décerne la gloire t'accueille dans son char. Ton chef-d'œuvre de l'art, si digne de l'histoire, fera graver ton nom au temple de mémoire. Martyr politique, Duquette, et la pitié plaintive a crié dans mon cœur. L'abbé de Lille, vous dont les souvenirs se portent en arrière, qui marchez par le monde et foulez la poussière de nos grandes cités, convives des plaisirs, auprès des ris, des jeux, employant vos loisirs, dont les sens exaltés goûtent les jouissances d'un calice trop plein de folles espérances. De vous qui la nuit dormez sur de soyeux duvets, qui rêvez l'âge d'or, formé de beaux souhaits, s'envolant en fumée au lever de l'aurore, quand les charmes du soir disparaissent encore, sur la fosse d'un frère, allez-vous quelquefois, chagrin, verser des pleurs et prier à sa croix. Et vous qui vous nommez amis de la patrie, dont l'éclat d'un instant peut exciter l'envie, dont la course est rapide aux fêtes des honneurs, habile courtisan pour briguer des faveurs, lorsque la vanité, sous vos riches portiques, fait croire que vos noms deviennent historiques. Qui dit au pays, nous travaillons pour toi, notre langue, nos mœurs, de nos pères la foi. Contemporain du jour qui passait avec gloire, sur son cadavre froid, si digne de mémoire, vous savez que son sang rougit l'échafaud. Hantez-vous les cyprès qui couvrent son tombeau. Joyeux petit enfant, dans les bras de sa mère, l'ange qui le vit naître adoucit sa paupière, enveloppa ses traits d'un signe de grandeur, lui donna le courage et la bonté du cœur. On dut bien le chérir dès ses tendres années. Ah, qui pouvait prévoir le cours des destinées? Sous le dôme du temple, il révérait Sion, demandait au pasteur sa bénédiction. Dans les prés, dans les champs, où l'appelait Diane, il s'amusait folâtre où rien n'était profane, et les feux du hameau l'éclairaient au retour, et vigilant et rempli d'un filial amour. Mais lorsqu'il se vit homme et s'ouvrir la carrière qui mène à la grandeur qu'un citoyen préfère, lorsque des libéraux, les chaleureux discours retentissaient partout et répétaient toujours que le peuple était las des plus cruels outrages, qu'un pouvoir tyrannique obsédait nos rivages, qu'on préparait des fers pour mieux nous asservir, que courbé sous le joug, le peuple allait périr. Il sentit la valeur battre et gonfler ses veines, et pour rompre à jamais ce qu'il croyait des chaînes, il saignit une épée, il s'avance au combat, mais le sort le trahit, infortuné soldat. Hélas, dans un cachot profond, humide et sombre, le pâle meurtrier qui ne voit que son ombre lui parle, l'interroge. Il s'écrie un instant. La loi punit le crime, un sort affreux m'attend. Les fers aux pieds, aux mains, comme un tigre farouche, il écume de rage. Hélas, rien ne le touche. Et frappant la muraille où l'écho retentit, il blasphème son Dieu, lui-même se maudit. Au gibet, il veut surprendre l'heure. La loi qui le condamne est pour lui la meilleure. Saisi par le bourreau, terrible en son devoir, il insulte la foule, accourant pour le voir. De l'homme criminel, effroyable peinture.
Cet horrible tableau révolte la nature, mais Duquette était là, dans un étroit donjon, victime d'un malheur, prisonnier d'Albion, le visage serein. Oh, son air magnanime prouvait une âme ardente, et son horreur du crime. De tendres souvenirs entouraient son esprit. Les paroles du prêtre au pied du crucifix, de sa mère les soins, sa douleur rétrécée, les jeux de son enfance, et la belle pensée qu'il avait accompli les faits d'un citoyen, lui montrait l'avenir que mérite un chrétien, plus dévoué, plus fort, à l'heure du supplice, pour faire de ses jours un noble sacrifice. Quand la cloche lugubre au haut de la prison sonnait l'heure fatale et répétait par son « Approchez, approchez, c'est une ère nouvelle. La vengeance a ses droits sur la tête rebelle. Approchez, le bourreau l'étranglera vivant. Vous le verrez souffrir, palpiter, expirant, repasser votre vue. » Et Duquette s'avance, avec calme et sang-froid, au lieu de la potence. Il agite un mouchoir, dit un dernier adieu, et laisse son pays pour le séjour de Dieu. Oh, peine, oh, regret, puis cherche encore sa trace. Le temps détruit-il tout? Il trouve ici sa place. Je conçois ta douleur et tes gémissements. Une voix t'a crié « Sacrifice, tourment !» Tes cheveux ont blanchi sous le toit solitaire. Tu t'es meurtri le sein. Oh, lamentable mère, mais ton fils est au ciel, heureuse éternité, et son nom sera cher à la postérité.